Padmasri Award Sangpi Pokhila Lekthepi Phan ex UPDS Welfare Society pen Karchoda. Rajan Phangcho Phan TVDC Chairman Pupen in Thanangji Dolamara Men Phangcho Rat. KRA Chinthong Constituency Hawara Mai Nijang Karbiang Long Tung Pen Pheran Phem Nakni. Pinya adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazurik long tang te pini adab birta juitha Asam angkang along ka chithang plun se pi mate Karbiang Long King of Melody Padmasri Award ke long tu na bang phi Pokhila Lekthepi kedam tang bo se ka chiklo ni phaing kor ke thong arni Rashtrapati Bhavan New Delhi along India mai phi Draupadi Murmu ri deng pen Padmasri Award ka cho deng do na phan bo sik ni phaing kor throk arni amithang ke do mate KCCM and MLA Dr. Thuram Ronghang la pen council pen ke kim people run me so hemalong ex UPDS Welfare Society pen Karbi akhei la pen soarlo ang bong pen kicheng si Padmasri anong e chipalong dun thega pot akero pi pen thang tawadat sita man peng ke the Karbi poho pen archu pondo la pen alang li son ka charli dun akinang sot puta bidisar avijit hanse ex UPDS Welfare Society hin pen ningje son si karchu ponalong ex UPDS Welfare Society mai phu malong teron dun mai phu manuel tisu klembang rock bay atumta chitongdo Itum ex UPDS Welfare Society ahin pen dak ilitum kicing hon alun sepi sangpi Pokhila Lekthepi alangli Karbiang Long rat bate kadu wek hepan alangli kuson nong megawan thegapot nilitum song ahin pen same suri kardom ahir jime alangli phan pajeri lo alangli pen job ilitum Karbiang hepan isi kit hitan after kemit pusi nilitum ta chihok lo na pen nilitum ta thangta one way sera honjeng pen kason sepon Karbia poho ipak we pen same alangli phan nilitum karchuye phan si alangli hemalong nilitum na honjeng lo nasi alangli pen job si ilitum Karbia khai ilitum imahang klar lo la pen nilitum mahang thelo pusi nilita kroidam lo la pen alangli ko ano le alangli ilitum Karbia khai phan la pison nong megawan thegapot ilitum Karbia khai tum tala an so se ilitum pranganat ken kam ka jor theg je phan se alangli long pen ka charli dunang ji ason duan seta ilitum long ubi gi tum seta ka charli pon ba kenam sot pusi nilitum song hin pen stame ka do we Karbia long ara phan chuning ni lo la pen jing hon lun sepi Pokhila baido phan same nilitum suri kardom pajeri lo kardom La pentu Padmasri anong ek kilong abang phi sangpi Pokhila Lekthepi pen tame KCCMN MLA Dr. Thuram Ronghang phanta akero pi pajerpon athe alang li the dung akerap ke the dun pik ajoksi nelibang so anong ek chodeng dun long lo puta ningje anparta Karbiang long rat the dung akachirap kachito ke the pik pen ajoksi piniarni nelibang so keng kam an le long lo puta akero pi pontu sa tuliram Ronghang alangli chipadugo niliphanang chehok pik nangli kidul nang pot nili nang chehok lo ni aposi nangli dunon asi kedam kemang kadok lo ta alangli jakong si nitum dam nong lo timben KCS abidum tumben apen nili tum ta da hem tan nili suku akleng aphantan nili chepon lo asilai hada ke klem dam kadok ko antan ni sen pen nili tum klem long lo ya alangli tum ta nili phanang ka wai dun apen nili phanang ni ngong panang chitoi dun apata churu pilo CM sa Dr. Thuram Ronghang phansita lapen ka do ka we na alang li ria sang ho na council long ka chari la pet bitum ke jatum phan anta churu lo amutin ta nili phan na ke rabdun asap sam na chirabdun na yok sinili kidun lo choro bitin nili la san no e kichedeng dun long itan nili ke jakong age la puan seta ko pini tumi ta isiang thek angdeng long nili phanang kar chu sitami rara tum non pu anta nili phanang kiching hon dolang pu la so ki thek long nili ni me kri jang der an kichho amase
tu beta tu warang dengan kita ni panal sulu pini tapi dapen ta cimit media lo nang tum ta do ya kang hon kang ni suni pirung dun mo e pranga phalsi ning kirung lo pusila hai ba ke ni ning thedam lo la penal tum lo phanta chi ko ente henta kiduk thektik sita nili pai nili potum ta khe ya phan siki klem lo pot ma thase nang bor idun labang so pena jok si nili penang an akiduk isum sita chichak si nili bor idun lo nasi je thandam elubuti dupik setapini ana bangke nili isi alna mo phanda ka churu kam tung pir thelong alna ke kereng er do ko posi reng er posi litung kar bi khe yu phan ma ke ching hon lu ko la pena posi litung pini ani alna mo phan ke ulo kar biang long kar bi khe chat kali asam ka la pen ke bharat sarkar ka pan se tame kem kan ka se jong la ke nili ake thek pen kali nili tuma nili akichini wong ben kali seta karbi arak ka do ka bi chitura pe chinghon ra pe chingjin so ra pe posi ini ani an bangke nili anong ke thiwan lo la pen ke ile tum karbi ang long ke swar lo hin pen ke Padmasri anong ege nili han lo ke ding cheng lo ile tum karbi ang long ma ke thom do tang lo professor sarong terang la pen sar dhoneshwar miti la pen nili la sinili ning thelo an susile la khi chingthongala a chingthora la a theke kupiluma hadak nang chinile le karbia khe tum ta la pusana ke thekdu karbia khe tum ta la pusan lon lama ka chini a ke thekdu eke theklong pena jo ili tum phan nang chi hok nasi ili tum la bharat sarkar pradhan mantri Narendra Modi alang lisi tame niliphan ka ro nang chi pipik ani nang chi arong dun pik ili tum karbia pindeng sum pot pen chenglo alang li important nang endun o asin li chi hoklo la ka dong we nang tum rat akang hon kang jin so Sonsi Halapu United Christian Forum Thihekpen UCF Karbiang Long Aropen Tami Padmasri Award Kelong Lun Pen Long Riaphan Khayapan Nong Me Kiwan Pipu Pen Karchopon Pedolo Bangso Karcho Damalong UCF Maipu Reverend Solomon Rongpi Dun Maipu Borsing Tisu Lembang Bhupenteron Pastor Cleared Up Baptist Church Lapen Govinderang Bangpu Diphu Baptist Church Atumpen Pen Karchopon Pedolo Bureau Report God News Lakhain ko Retrop Duar Bagari MSC constituency ke parlo Dalamara Angkang Dalamara Rongjang Phong Men Phangcho Rong Arara Tumpen Chenglok Lakhahini Dalamara SGB Borsing Phangcho Tumpen Busit ni Phain ko Rakathong Arni TVDC Atumaphan Arpu Kipek Bonalong Dalamara Men Phangcho Rong Along Pen Rong Saraphan TVDC Chairman Arpu Kipek Bon Putak Dalamara Men Phangcho Rong Arat Lapen SGB Atumpen Pinining Kang Samse Chipaklang Phong Athe Rajan Phangcho ke hai ke rong sar binong kali Rada tumpen ka chipek pon ke Dili Phangcho phansi ka chipek pon bonta Rajan Phangcho bang ke joy pen TVDC tumolong claim don joyamat rong kho pharman TVDC chairman arpu dengdun de rong sar kaliya phan TVDC chairman arpu ke pek ke men Phangcho rong arat lapen SGB tumjok jak chidon non thek pusi sodak pen phirang ke amai ke pha khut lam the chipaklang pon Lapen men Phangcho rong along lam the ke majok arong asar lapen along ka prep TVDC chairman atum sitami nang che jok runri athe lake rong sialam lapen hem sialam pina puta lam the jok la siamut pialam bangke Rajan Phangcho phan ke TVDC chairman arpupen ing thanang popusi sodak pen phirang ke ame ke phahot lam the chapaklang lapen lapu TVDC atumaphan Aman ki pipen TVDC kapang tangjia phan jakong ki pia putak Dalamara men Phangcho rong arat lapen SGB atumpen KCCM Dr. Riram rong hanga phanta kachurolam the chapaklang ponthu Nang kidam tang tarik inquire from mani Karbiang Long Autonomous Council condition day ami rong asara putak alam the sini tumpini tasni changi lasi alam the apta kelalo Karbiang Long mate karbiat arada phan TVDC
aputak sini tumi kanto lasi asal ni rong asal atau mapan TVDC lang kan chairman aku gitu aputak sini tumi resmi kang ni ko lasi asal ni resmi kang ni aputak alam tela lo lasi lentung dalam ara dan fangsiorong arong asal mate rajan fangsio fangsiada ke TVDC long chairman kita kon lasi laso aputak sini tum ninggal samse do ko lasi tum tini resmi kang ni ko lasi ahong lo asal ni na tum TVDC aputak karjang long tanumas fangsil siam tumi ramrong hang alang li laso alam chak pen TVDC je pasin tiap orang alang suki kadam ilo seru lo lapen da anso se kewang hilang arni setame alang li anso se ke klem pon tek ake me ke klem ke dam patai ye pan anam akhir jini padu pon thate thada alang le pan la se hala so aro asal aputak sini tumnon teknik yang alam thege la pulo non alang tum rajan phangcho punil punulo alang le pan TVDC chairman ki pon ja laga alang li ke rong asal kali no ke 2023 ang kansi nilipunu adawam doko si alang laswar kuke nirong asa klam tekelo amana peng abong tinbon propun nilipunu law aman si thonang si laswar kuke si than erlo si than erta lapi lapusalang selai bom lo unie tambi si selai bom lo lapena nilipunu bang kisot tolong lo jadi puthot ningkan bang ke laswar kuke dan ten ciu Bublo, ante se tambe abang abjat tambe lili. Si lasor ku lili ke sokare gambura lo batis tambe rong asara bidala masini dila. Aku hini kan lili si solai bom. Apini li matha pen une charji ku lili si matha si. Uthor kado gawe rong arab sin thomasa karangki don mekar singla utek singwai sinil tum. Uthor la anil puno sopo phan Dili phangcho bolang phansini tum ako rong asara tu mang jala bangke TVDC lo bangke rong asara men jansi alang lisiam me kendu la bangke le tumahin bangke sidon tekhe la sine tum tini an banganam ta sipina ko bo athema la sol nam klara long tani tumke rong asar bo bangke la lang phang bangke ni tumke tini kente pingan tani tumke rong asara amen jawe bo la pen nekar sini tum ya alaman ke tumbang kami angso maganan na konsi klempon la itu mahir Karbirong asarame chintong hawarame itu mahin pen bosik ni phaing kora pho suruhini rain kora trokar ni nijang karbianglong chintong MSC constituency ang kangar lukido rong jangphong aronglong pherang ke ame kipa non hejong KAC pen Kipipon rong asarame mate Traditional Village Development Committee TVDC along Chairman arpu Kipipon along Baing koraga thom adim pen bang trok CNC rong sarapan Chairman arpu pek pipon chot lapen bang kret rokatum abangke rong asar kalit pinatum mate political along kachirab donatum aphansi Chairman arpu kipek pon usik pherang KMA along ningdu galam the chipaklang pon reti Bangso may long may pupon sing senor lapen kong chun bang harsing tisu an parata rong asar may ariel logato chitong dun vot hat lang sopen jasoning ti antilo berta nilitum nengkan nerkep an pleng tanglo sirkep takadam tulo nilitum rong asar tum kachisong lapen TVDC da peneng an kecun lo laso TVDC kecun lo alama puthak lan peng chisong bang bom semer lo laso TVDC kecun lo alama puthak bang lahen lo nona bangke rong asar fansi kipiat nengya potke pipede rong asar fansing than ponsurong solam si press meet jahang nangkok lo lasi atipi alam bangke lahen lo CM Karbianglong CM Dr. Tuliram Rohangsar alang li Teja pom tamisen lapen alang li kiklem kedam tamisen lapen kamatha tamisen ajok si alang li amat si kaneng jelo kai me meeting long rongasara me meeting long satami
TVDC along achiarmen ke rong asar mat silong po lapen rong asar apan si PTG lapen akaprek tum nang pachi yokon long li laken nang chi yok dun polo te nang khan noi polang li kai mata nang ji ver lapen la sonala mak sini tum ke rong asar ni tum ke thek du ni tum ka hok tin kok lo la sini tum mang ke la non TVDC achiarmen ke rong asar tum si long thei nang ji dak rong ame kara tum ke nang ka chi yokon nang ji arona ve lapen nang che song dun de May meeting punoi tangka maha talang tumang cirung dunde mekar atum ke Mekar pun political mekar tum ke lasi lampenan lasi nilitum ninga hanga bangke rong asar ladak cintong long same rong asar mansi la chairman ar pu bangke long thai ni arong si long thai pulote nilitum next step bangke kupitong deng lang ne cinya delo cisong nang kokpo lapen la suko cisong along la palong thai pan ke chuning rilo la sar cintong lo kelemisi sar visit cru setame nang cerap ceturun pupu pensi alang pan chuning ripan cerap cetun pupu sining thelo lapen ki claim ke dam nanon kalida tumpan an ki pipan an setame alang li seta la sobang ke bikok langsi akaprek aki misi selam si rong asar panang hang tu pensi pini pena bang bong nang hang tu pensi selam pensi akaprek si ka selam panang hang tu pensi akaprek selam ji pansi ni tum bangke chuniro pen selam pu pusin ninga thelo harus yang bong pen pero inuran ta long malong de asal senang mantel lo na sonang jala he sila so bang ke ni tum abang ke kro dun hek lo tamane ke cheng pen ta rong asar tum si achiarmen long nai pu mesen si nono bang ke ni tum bang ke hala mekara along atong pangsi achiarmen pitorong bangke labang ni tum ke cedon hek helo la senon lahalo la pen non ini tum ako curut holo je ini tum kar bianglong asiem doktor tuliram rong kami alang likata ning je lo je rong asaratum si achiarmen bangke long wek nang la puson lo la se la pudera visitame ini tuma bangka la soa asyar mana pu bangke longdun dedak lo mane longdun hitani tum bang troksian si longon cholo pu la soa alaman lokok lo la bangani tum dan ning dug lo tamane asi pinia nia bangka la soka che phaka ka che phaktu dokok lo tangte ni tum la ko son long te asi ni tum bangke la bangke kroi ke lo la pe monan pin tani tum kroi kri la bangki ini tum monan pin tame la itu niki apang ni tum kacing kitang kacing wa tang alam asini tum ke rong asara me putar rong asar tumbe tume sareng saru pena la sini tum ke palenlin paro lama ke ni tum ke thek helu lagi nili tum dengkan nerkep akachi song nili tum akadiman nili tum akemang ateng pensi CM sar Dr. Turiram rong hanga bangke nang pichun pilo aposi choro le thot lo sita labang su asai ka pichun ji aphan ke la local MEC tumhan si arpu pek lo amat si la local MEC atum si arpu do lo amat si ladak nilitum chinthong a visit kro deputy speaker alang li phansi ladak chinthong along kopi ko son ma ke alang li phansi arpu pek lo la si nilitum chinthong along bang ke rong asara tum si chairman arpu ke long vek po si nilitum ke keceng penta nilining thelo voi phak sitame non kichu na potora bangke alang litum political leader atuma bang nilitum along nakchi jogdun ige la bangsu nakchi jogdun et a joine si pini nilitum la bangso apherang ke ame bangke nilitum chophanang kok lo la si la bangsu activity along long kora ke thom nilitum a proposal ki tia teng pen rong kora ke thom do la rong kora ke thom ang bong pen ke nilitum rong asar phan nangka appointment vek ke rong soksi ve long crit trok bang ke political leader tum si bang cherai e la si nengkan ko an pen lo ne nilitum heme jangre ki duk ke boy la pen ko an lo ne kisung ke boy pen sita me nilitum chirung cherek pen si la bang so ki mang bang pachun lo la non kichu na potoro bang ke alang litum political leader atum bang nang chirung dunde nang cherek dunde la pen
nang chupe mam dun de pina tumsi non bang ke alang tumsi chairman ar pu bang deng tu e la si la bang so ar pu nang ki tidun e mate nang ke deng dun e abang ke nilitum karbi rong asa chinthong hawara mei penta nilitum kaddu ka ve rong asa tum ta nilitum nilining samse tang te pini ada babirta bang ke kang tonik lo kado ka beta me do me thak me kurwang tru